Bhogoban Buddho hoyede ebong Pujjo Hanumanto desona do age, Pujjo Hanumanto desona hoi jiye. Te anjori nahi porambolani ei lubor karone tara preto hulot jan, jonmo no di ai. Te lubor karone nahi preto hulot jeinei je tara duk pannoi de. Te rag hingsar karone tara norogot jeinei je duk pannoi. Te ogyanor karone tara tirjok hul ba posu pokki hule jeinei je tara duk pannoi de. Te jara hotte dan sil bhabona punyo goron, danor darai tole preto hul bondo oi. Tumi je ecche Buddho murti dan, osto poriskar dan goccho, ja kichu mane Buddho sasonot, Buddho sason rokka khetre ba sari pottor dan goro, danor darai olode hi preto hul bondo oi de. Ta tumi je sil loyo, poncho sil de, ar tumi je prani hotta no goro, sur no goro, hor palli no, miji hoda no, mod ganja igun suri no hele, ei poncho sil palele, tole ba osto sil palele, tole anjiri bhante sromone jodi sil palele, tole tara nahi ei silor darai tole hi, tole norok hul bondo oi. De sil palele ai. Ei sil palele rag no thai de ai, rag hingse no thai de ai de. O dan gorle luppan no thai, luppan hoi jai de ai. Senotte preto hul bondo oi de. O luppan hoi jai nette preto hul bondo oi de danor darai de. O dan no gorle lup thai, preto hulot jan. Te sil palele rag hingse no thai de. Te senotte te ei norok hul bondo oi. O sil pale no parle manjor rag hingse thai. De, ei sil palele tole rag hingse tar no thai, tole tar norogo hul bondo oi. Te bhabana no gorle tar ogyanan thai. De, oi bhabana gorle gyanan thai bidai, te oi tirjok hul, te posu pokki hulo jonmo onattun te rokka pai. De, oi bhabana, binne bille umulle tumi je moitri bhabana goccho, te anjiri Buddhanussiti bhabana, Dharmanussiti bhabana, Sanghanussiti bhabana, Moronanussiti bhabana, onitto dukkho onatta bhabana, agun pani madi bujar bhabana, tarpor anapansiti bhabana, moitri bhabana, nana prokar bhabana agon. Anjiri bhabana gorle gyanan thai, tole te posu pokki hule no jai. De, ei senotte mul hoda olode anjiri dan sil bhabana loi dugo jagani bondo guri pare, protirod guri pare de ai. Dan sil bhabana loi jodi Buddho dhormo songhore bisses gurinei ba sroddhaban sroddhaboti upasok upasikani gurile, anjiri dan sil bhabana loi thele tara sari upai bondo oi. De, dugo jagani ai, norok, ma, norok, preto hul, tijjok hul. Orthat dugo jagani tarar bondo oi de, nada jai de ai. De, oi jemon ga ole, sigon sagon ga ole mujo pada dile ba sanye iye dile rokto bondo oi. Ba dangor guri ga ole doctor-e jene je daru dile jogon togon bondo oi rokto. Iyen ama dan sil bhabonar darai tole dugo jagani bondo oi dibe. De, oi tara sugo jagat jei pare. Sebedendi ei jekke te sari upai bondo guri guri srodapotti oi. De, sibe srodapotti. Srodapotti ole te ar mane toledi no pore ar te. Te ujunjo mukke jebo de. Ar te dugo jagat no jebo, ar te sob somoi sugo jagat jei paribo de. Ar te lamunjo mukke no jebo, ujunjo mukke jebo de te. De, e senotte jemon je hono ekkan jodi ei nalot sorat, jemon bor pilakkanot, to jodi je hono ekkan sola ok, gaj ok bajei dile, sibe sorodot polle sibe jebogoi. O, sibe ar mane ujunjo mukke jei no paribo ar. Sibe soja sorodot polle ei iyot soja sibe lamunje jebo. Ei mane se nirbano sorodot purile dan sil bhabonar dara jekke sari upai bondo guribo. Ei ten sekke nirbano sorodot te pore oi. Te nirbano sorodot polle te jonmo jonmantore anjire te sorgot jebo. Sorgo suk lab guribo. Te manuj ole te manuccho suk, uccho hul, dhoni hul, rajkul, sreshti dhoni hulotte jonmo dharon guribo te. Ar te songsarot te duk no ebo ar. De anjire te olode dan sil bhabona punyor darai ini suk lab guri parede, loukik suk. De, te loukik sugottun te lokottor suk lab guri paribo. Anjire sorgot, mane hulot, anye dibbo suk, ba munusso suk lab guri guri ekdin te nirban suk lab guribo te. Je mane, lob, hingse, oggen, trishnattun jakke puripunno bhabe te mukto oi paribo. Te sebeden te trishna mukto ole te jonmo, jora, bedi, moron hoi no jene, te songsar dugottun mukto ole nirban jei pare. Ar songsarot te jonmo noi, noyo obo, noyo moribo. De te sibe sadin guri thai. De senottei, sebabe, jemon Buddho dai, Bhogoban Buddho dai, tara anjiri parami puron guri peyon. Tara anjiri suk lab gotte jene jede, jonmo jonmantore te Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ene danor maddhome te lob hoi gorana sohoj noi. Te je Buddho one je lob hoi gocche, ene jonmo jonmantore tattun dan gora pocche. Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, pindu dan, kothin chibor dan, ba nana batte te sari pottoi dan, rajyo dan, mok dan, po dan, rokto dan, mangso dan, ongo pottengo dan, jibon dan pojjonto di ecche te. Parami puron gotte jene jede, rajyo dan, mok dan, po dan di ecche te. Te lob hoi gurinei te Buddho oi ecche te. Sil jonmo jonmantore te sil pali, sil palinei te rag dongso guri pacche te, jonmo jonmantore te bhabona gora pocche te, oggenottun te mukto oyede ai. Sudu ei ini 30 prokar parami puron guri ecche. De aro do ta sijjo je ba Sariputro, Modgalayan bhante, Anando bhante, Mohakashyap bhante, Anuruddha bhante, tara ei jonmo jonmantore anjiri dan guri ei peyon, sil pale ei peyon, bhabona guri ei peyon. Te tara dugottun mukto oi pacchonne, orohot oi pacchonne, nirban jei pacchonne ai. Tara hodani ekke ei sorno okkoro dokke Tripitokot lega age. Mane Buddho dagi hodani ai. Ta sijjon hodani jiun ogro srabok, moha srabok elak. Jemon upasok upasikauniyo tara je ei raja sreshti jiun elak. Tara je otit jonmo jonmantore tara otit Buddho idu. Tara otit Buddho lab pine, otit bhikkhu songho lab pine tara punyo guri ei peyon tarare. Te Gautam Buddho sasonot bile Bimbisar raja oi pajjonne. De bile Osuk raja, bile Visakha, Onathpindik, Sujata, bile Potachara, Khema, Utpal Bonna, ei upasok upasikan moddhe ai. Tara jonmo jonmantore anye dan guri ei peyon, sil paleyon, bhabona guri ei peyon. Te tara Gautam Buddho sasonot tara dugottun mukto oyon. De Srotapotti margo phol, Sokridagami margo phol, Onagami margo phol, Orohotto margo phol onege lab gocchon, onege Srotapotti onei oi, hoito sorgot agon noi. Iyanjiriyo mane tara lab gocchon, dugottun mukto obar, iyan srodot pujjonne ade. Ei sonotte ini, ei tumiyo je punyo kormo goror, ei tumi hoito Gautam Buddho sasonot, nohole aro tumi Gautam Buddho sason ei ses obar agedi aro bohubar tomattun jonmo dharon gora puribo. Bohubar tomattun jonmo dharon gora puribo. Gautam Buddho sason abe oddegottun bej jiyodi. 5000-ottun de. Ejon aro ei somoy moddhe onekbar tomattun jonmo dharon gora puribo, mora puribo de. Ei somoy moddhe tumi punyor darai tumi gom jagat jei pariba. De, manuj oleyo, manuj ole jidu gele Buddho dhormo pai. Jidu gele mane sotto dhormoan thai, sidu jonmo dharon guri pariba tumi. Te aro punyo guribar sujug peba, iyeni dan, sil bhabona guri aro punyo hare puron guri pariba, othoba sorgot jeinei je sidu dirghokal tumi dibbo suk lab guri pariba. Te jekke bobissote Arjo Mitro Buddho ebo, ei sekke tumi punyor darai tumiyo tara dokken guri ei dugottun mukto oi pariba. De, enjuri ai. Ene parami puron guri thona ai. De, te tara otit Buddho, bohu Buddho lab peyon tara. Bhikkhu songho lab peyon, Visakha daide, Onathpindik, Bimbisar raja, Osuk raja. Jonmo jonmantore tara parami puron guri ei peyon. Te Gautam Buddho sasonot Buddhore digini tara dan gurinei, sil palenei, bhabona gurinei tara Buddhore digini dugottun mukto oyonne. De, ei tumiyo Gautam Buddho sasonot anjore punyo parami puron gurinei, bobissote Arjo Mitro Buddho ebo, tara lab pele tui sekke dugottun mukto oi paribi. Karon sekke hono hi onnanno dhormo no thebo. Gurib thei no paribak, leng adur han bele thei no paribak, leng adur han sigun thei no paribak. Jigun punyo gotton sigun te bobissote se somoy lab pebak hidi. Se upojukto somoyan. Jara pap gotton tara se somoybot no ebak. Ei jara bortomane punyo gotton, mone prane bicches gurinei sil paladon, Buddho dhormo songhore bicches gurinei, kormophol bicches gurinei, porokal bicches gurinei dan gotton, bhabona gotton, punyo hamani gotton, tara bobissote se sujukko Lab pebak ki adi? Ei sakke, jemon tumi dhora jok, ei ma dal laile, hoito ja iye age beja pore, tar por iye, iyot thoi pore, iye jabot thoi pore, te gas udili, tar por iye aro olode buyan haje po, tar por al sue po, tar por te jalaun lamba ugure ugure lage logai, tar por sulo pore, sar de pore, pani de pore, te sot pipe oi habi ubai, mari murai ano rodot du, danun buyet du, buyet du, rodot du, soyela duli dolai, tuchchani jari jorai, tole iye solun pat didai, sakke hakkon pore odore odorai hele olo. Sot kadi ai. Solun tole pat didai, hakkon pore odore odorai lare didai hele olo. Ei bobissote tomar anjere je punyo hore guri thor. Ekkan upoma ai. Ene ekkan battun hade onek hosto gora no pore ni? Ene tumi nirban jade onek hosto gora pore tomar. Dan gurine punyo hore thobe thobe guribo. Sil palene, bhabona gurine o. Te jakke Arjo Mitro Buddhore lab peba, tare digile sakke orohot oi jeba goi. Dhormo desona sunile orohot oi jeba, dan dimuttuni orohot oi jeba goi. Ui sakke solun ready, pat dimuttuni lare didai, hele oi jebo. Hodan buccho ni? He? Ja Buddho somoyot no de oni. He Visakha bele Buddhore dimuttuni srotapotti oye. O, hono hono Buddho ubasok ubasika no onne, dimuttuni orohot oyon. Dhormo hoda sunimuttuni orohot oyon. Te tara ei otite jonmo jonmantore onek Buddho otito jonmo tara se Buddhore lab penebe, bhikkhu songho lab penebe, tara punyo kormo guri ecchon, dan, sil, bhabona punyo gurinei de. Te jekke upojukto somoy ecche, Gautam Buddho sasonot jonmo oyon, ei tara songsar dugottun mukto oi jeyonne, anjere punyo gurinei ai, dan, sil, bhabona gurinei, ba sil somadhi progga loi, tara jonmo, jora, bedi, moron hoi no jene, tara dugottun mukto oinei nirban jeyonnoi. Ei tumiyo, amiyo e jonomot do aja nei, nirban jebar, e jonomot aja nei. Te tomar anjere parami puron gurinei, bobissote jate jadi madi tomar gyan lab oi para ai de. Jadi madi gyan lab oi. Te anjere tumi sakke dugottun mukto oi jei pariba oi de. Te senotte tumi je otitto je ba punyo kormo guri ejor. Te senotte ei sebabe tumi ei je punyo loi jodi ei ajibon thei paro de oi, tale tomar ei jibonan, manob jibonan sartok oi jebogoi. Tumi do e jabot bohut punyo guri ejor. Bolle gele ei milon honne bappo ma tor darayo hoito toro bohut obodan age, bono ber odo jeni se adi. Te senotte tumi olode bohut ei punyo guri ejor, ba onek punyo oi jiyegoi o. Te toro bohut obodan age bono ber ande solade. Bono bhante onusason ande solade. Te senotte ebabe ei je bohut punyo guri ejor, anjere tumi jodi ei se gyanan ba se sroddhan jodi ei rage paro, aro jodi briddhi guri paro, ei tole aro tomar sekke dugottun mukto ode jadi obode ai o. Te senotte tumi je tomar gitittun bolle gele toma, to giri po ba bei, he, tarpor bap je Buddho sasonot age, o, te siyan biret punyo. Te iyeni helar punyo noi. Ei sigon sagon punyo noi. Sadharon manuj ei punyoni tara upolobdhi guri nw paribak, sadharon manuchchune de. Jara osadharon gyan, tara hobor pan se punyo pholo sombonde, probojje ole hi punyo oi tarare hobor pebakke de. Iyen tomar hommaje punyo or. Toma bo Buddho sasonot age, bei ba bap, giti, attiyo, tale biret punyo oi jalloi. Tomaro srestho punyo oi jalloi. Giti dan goccho. Ei, te taro, teyo jodi ba thai, ebong te para jodi bhante oi, aro ek punyo jebogoi. Sromonottun jodi aro bhante ole, aro ek punyo jebo. Ei, teyo dugottun mukto obo, Buddho sason rokka obo, aro olode tomaro giti hudummo ma baboro ini punyo oi. Babo olode sat piri, ma olode sat piri bele uddur guri pare. Buddho sasonot jodi sil somadhi progga loi thei parle ai, babo olode sat piri uddur guri pare, ma olode bele sat piri uddur guri pare, sanye mane ekkan sukti age probojje loi. Punyo ai, ei senotte se punyo tomar bekkunor lab obo ai de.